urabona muri wese twuguranire mwiwese marindwi yose ari yuri ugumujya mugabo uzoshora imodoka niyo vyo nambye atukwetsi ndagenda kabisa ari uravyumva ni nkuko kandi nkubu unyu uje kambwira ati urumva uhera no muzi ukashika kwa Mungu hekenye bijumpu bibisi imodoka rero yo no bijya gusika nawe naho wiruka ati none yahindutse ingurube zo mukobwa yabanishije yashize ku ipantaro gumugira tandase guhindukira ku muraba mugabo uzuhwane no mukobwa cyangwa n'umudamu yambaye ubusa bose avuga ngo bavuma biruka uravyumva bamwe ngo numusazi abo ni bamwe bakazavuga ngo ntaho mutera kwa gahuzu kayeme atawe umuraba ngo ntihage umuntu amushaka gahuzu baje uravyumva ari kusanze umukobwa yabanishije ijipo cyangwa yabanishije ipantaro ubwo mazi ugere narawufata nkawufyonda nkawegeranya yene ko nyene umva ngiri mutogoze imyaka 20 ngaho cyo ngawegeranya ko cyasanga uzuya ngachamanza ngaraba hejuru indani ngi je ngatangura ngabatwenza munyuma bakarira kandi no bikora abantu bose bahari bakarira amusoza gakoroka kiginga kaza kabatwenza bigakomera abandi bose kira muntu wese akagenda guco uravyumva hanyuma nditwibagire kandi ko natwe mu bakomedie ari cyo kimina kujya ko abantu uze ko baririmbye kujya ko bastar uravyumva urumva bajya baririmbye bagenda barapondana ngo nduze ujya nawe ngo ntuze ngo ari video y'ibashashoretse kubona uravyumva n'abakomedie nako rero nabone nuko n'abakomedie nabone nuko yego urumva bamubwiye ati nta wundi ubona uhamagara mwokorana uzava ngo gasha ngo umuntu ngari kuza ngo yari ntuze ngo none ngo nawe muri bintu ngo asiga yavuga uravyumva akagerageza kuguponda mugabo naho twizera mu mifuko turaremvye kiro chibiraya kigugwi chatatu ibiharage bitakirundo bigugwi cumunani igikinju c'amavuta kigugwa bitatu canke bine isukari yo ni kibazo hakowo intuma wontumo muti wasida ari hanga abantu mpora ndagutera inkuru ari nk'abantu tubona ari mu modoka yakubonye kugira ngo ntumubone hava umusaba lift ngo agaciyagaza umusaya nyene kugira ngo yewe musaya nyene ari wonyene uhagazemwo abandi nabo uzobona agira ngo uriko uravyumva kugira ntumubone azega bisanzwe amaso naka umuntu agize gucanyegeje ngaka ntumumenya uravyumva abandi nabo ukazobona ngo uriko uravyumva abo rero nabashaka nashaki ntumumenye yakubonye kiri hariya ujya ni mukuru kurava asaba lift
turabara mu kujamure mwese mwiriwe bwake mugoroba mwiza gitondo ciza ndazi ko Buja Today TV mudukurikirana muri kwisi yose aho uri hose birashoka kudukurikirana ndakwibutsa gukora subscribe na notification kugira ngo amakuru ya update ronka amakuru ameze neza nabwe kungira ndaba amakuru abakinyi b'amareresi comedy muziki byose entertainment muri rusange n'ibindi bitandukanye uyu munsi ndi kumwe n'umu reka ndamwita umuntu adasanzwe kuba n'umuntu w'umupapa adasanzwe reka mvuga ati aho uri hose ushima Imana ukumerewe kose umerewe neza ushima Imana umerewe nawe naho wizera Imana byose birashoboka ubuzima buva ku Mana byose biva ku Mana Imana byose irabikora ubuzima buragoye ariko byose birashoboka bigiye kugenda neza no kwizera Imana ndi kumwe na umukomediye ndamwita umukomediye cyangwa umujournaliste byose birashoboka nta mazina yiwe y'ukuri nzi ariko nzi amazina y'akazi ndi kumwe na Mukulukulu Kambembe Kambuzuri ngamuko Bakasri Bambera Sufsar Mujibri Machesi Marshal toujours fois 10 Mukulukulu ni sawa yera neza gusa ari ikintu uvuze ngo olinga mukoyo oya ntabwo ari olinga vuga gute ni olinga nkoyo olinga nkoyo cyane gose kuko olinga nkoyo kuko si Kiswahili oya nilingara sha mukoyo si Kiswahili mukoyo si ndo mukojo fisa makuru yuko buri mwaka ushira kizina uyu mwaka hagiye kiri uyu mwaka ntazina nashizeko oya ntazina nashizeko kabisa cyo nuko utarahera uyu mwaka uyu herze ntazina nashizeko ndeko natekanya kuzorishirako kuri uyu mwaka nyine turimwo urangiye niho nzorishirako uwo mwaka hagiye ko tuju fois 10 umwaka uheze umwaka uheze ntazina nashizeko oya acari yayandi nyine aho ku mwaka uzanzoshaka kwirindi yego dushaka kudusigurire ayo mazina rimwe kurindi amazina kwenda yagusigurire rimwe kurindi ntivyo koroha kubera harimwo bana yose nka 90% ari mu ndimi zo muri Kongo hariho rero ari mu iringara ndarizi ari mu kirega ni sawa igishi ni sawa igifu rero ni sawa mugabo hariho nka yari Kasai Kasai yajyana cyane muri Kenya Kasai nakubwiye ko 90% muri Kongo amazina yanje nayo muri Kongo nayo mu Burundi naho ntihazungurukira gusa Mukulukulu n'igiki Mukulukulu ni kirimi cyo hariya nyene Mukulukulu ni ururimi rwo muri Kongo rusigura niringara sigura mutu mukubwa mutu mukubwa umuntu mukuru yego cyane iyo ni inkuru y'imvaho Mukulukulu wose yamuzi indimi zingahe ciwe inzindimi zitarenga zibiri kandi uvuze go wavuze Kasai kiringara Kiswahili cyose twumva kivuga jewe indimi nzirumva ciwe ndazi ururimi rw'impene ndazi ururimi rw'inka yego ntazi n'indimi jewe nzi nizo maze kurya yego wakabenzi nako yasha wakabenzi ntago nzi kabisa kuko nakabenzi ntakonja jiwe oya warahombye oya ntaco nahombye kubisanzwe jewe nabaye mu mizima nabaye mu mizima imyaka itari mike rero igihe nari mu mizima sinigeze ngingurube naravuyeyo kandi sinigeze ndayige gushika none munsi ntabwo zaramizima bakarya bikikamukiza bagasimba bakakarya ibyo ntavyo nzi ndaba ngiye kubesha no kuri Imana jewe ndakubwira ivyo wanje yego cyane man Mukulukulu twumvise ari mu pasteur ubu mu Islamu ubu mutemwe ubu uri hehe ubu wemera ukwemera kwawe kuri hehe muri uno mwanya mfise ukwemera kumwe nemera ko Imana ari imwe rudende nta bindi jewe nemera oya uko kuntu hagira aca mu eglise atandukanye ntibikugora kugira ugire ukwizera kumwe canke kugira uvuge tu ubu mpagaza aha
jewe kubisanzwe kubijanye n'ama eglise sizo bwane zanje kuko batubwira Bibiliya yonyene tuvuga ko idini ishengere sizotwara umuntu mu ijuru oya umuntu azotwarwa mu ijuru n'ibikorwa vyiwe nivyo bizotwara ko uburi umuyisilamu bumutemwe umupendakoti umuki byose urumva wewe uzotwarwa mu ijuru n'ibikorwa vyawe nta kindi wana abantu nibo bakiboha mu mitwe ukazoba ngo je ngosengera hango hana kasino cyo gusengerayo hariho nabandi bagifise ingendo yo kudashobora kubaka no badasangiye idini bakoberwa yuko igihe yavuka buryo umuntu wese abantu bagenda kubwira inshuti yanje ubu haje iterambere abantu bavukira mu nzu ivyo navyo mugabo kera je nibuka kera twe tukira abana abantu bavukira mu bitoke tumva rero nta muntu avukira mu idini aba oya ntawe kabisa ivyo zo nibaza karererwa mu idini iyo umuntu arererwa mu idini ko navukira mu idini nico ituma rero utokwishiramo ngo je ngo sinzorongo kwango no muntu uze ngo asenganya ngo tasinga ngaho yareka ajye bahinga ubuhengamye yego kandi ugumye uronda ngo uzorongorwa no musangiye idini ibizokugora ni nk'uko nawe ni bashaka kurongora umusangiye idini hagiye bizokugora none ko Imana itazokubaza idini izokwaza ivyo wakoze ivyo nivyo kumenya amani suko none yego none kugira byinshi urumva ko vyubakiye ku bikorwa umuntu azoba yakoze ibikorwa vya Mukulukulu bihagaze gute ibikorwa vy'iwanje bihagaze neza cyane gose mu kwizera uvuga mu kwizera nakwiye ko je nizera ko Imana ari rudende nta bindi yego basha ivyo vya urabona vya urumva vya mugabo jewe sindimwo nta munsi bigeze uja ku mupfumu ko ugiye ku mupfumu umva wizeye yindi mana nawe jewe yogiye kwa muganga ba wizeye yindi mana oya bari yayindi yeneze kiza kugukiza none gasha wumva gute gusa umupfumu na muganga biratandukanye umupfumu n'izindi mbaraga burya rero hari ikintu abantu benshi bitiranya burya bazi ko umupfumu ari uwa shetani niko unisho ushatse kuvugana wewe ariko nagenda kubwire umupfumu n'umuntu umupfumu hariho umupfumu hakaba n'umuvuzi kama uriko uravyumva abapfumu rero bajya bapfumura bajya koresha ibintu byo kunyagaza byo biti nyagara nibiki hakaba umuvuzi kama ashaka kuvura nk'akaroro genda no kubwira uno munsi hariho nk'umuntu mujama je nagiye kwiga mu mwaka w'indwi nabagiye mu w'icenda aho hari Gihanga uno musavuza imiti n'umuvuzi kama nagenda kubwira yuko amaze kuvura abantu benshi kandi bakize adakoresha inyagara bijya rero byo gukoresha inyagara nakabijya gusa bashirako ubundi bwo imiti kama irabaho kandi iravura abantu bagakira neje bundi mbere ni wumva bikugoye nawe urasimba hari n'ubu mushobora guharagaje bati genda ufungura itomati vange nibi we buryo urakutazukira ubwo nyene wabifungura ugashukira uti uraje rero muri ibyo vy'inyagara bikura vyumva rero so kuvuga yuko ugiye hariya ku mupfumo ngo uba wibagiye Imana hoya hari abantu baje ku bapfumo kugira ati Imana yomfasha nkakira none ko atishira Imana imbere je ndibuka muri Kongo narabaye ahantu bita ibubembe nawe ubembe ahantu umugabo yari umupfumo uyu mugabo twara abana kabisa umupfumo akomeye azi gupfumura pana ababino babesha bagenda agaguhereza umunyota ngo nijya guhaye we rero yari umupfumu nyamupfumu nta kintu kimwe yakora adashize Imana imbere yavuga ngo Mungu mbere dawa nyuma ayo n'amajambo ko nakuvuga no kuvuga ko nawe yemera ko Imana ibaho uravyumva ariko ntiwaruzi Imana avuze yari Imana wasanga acaraba bavuze iyo wewe wemera yabavuze ijya nyene nta yindi nawe ni yarafise nta yindi nawe ni yarafise bajya bose bavuga ngo Mungu mbere dawa nyuma Imana bavuga ni ijya nyene kabisa nta yindi bayikura hiye nta iyo nje bavuga baratandukanye reba abandi ubawundi ujaka nk'ubu bakwipye akavuga ibintu canke bamwe bahinsango abagore canke umugore yagusize mu icupa kagenda akaguha umuti bajya baratandukanye n'abaganga kama je niko mvuga rero bajya bapfumu bajya bajegeza ibintu babambaye ibintu jewe umupfumu mu myaka yahera tukiri muri Kongo ashese naguhenda ko yera abapfumu twarabajako je twari muri Kongo reka twaje ku bapfumu nyine rega muri Kongo
muri Kongo urashobora kuva ngaha dufate nk'akarorero urashobora kuva nko mu Kamenge mu myaka iheze za 90 hari muri 90 kuduga aho kuva rero mu za 90 kumanuka bambe utera uje hari mu za 70 urashobora kubariyo kubabibonye ico gihe kuko je nagiye muri 90 na kubariyo naje gihe nashikayo warashobora kuva mu Kamenge ukarenda shika mu Kabeza atabitaro vya leta ubonye ata centre de santé ata hôpital yespo uravyumva ukava mu Kamenge gusha mu Kabeza aho ni hagufi urashobora no kuva mu Rugombo ugashika inyanza n'akatabitaro vya leta ubonye rero benshi birukira hehe birukira ku bapfu nagiye byo nabona rero igihe nari nkiri muto cyane gose na myaka 200 nabona bose birukira bapfumu nta muntu yaje kwa muganga kabisa wamukura hehe uyu muganga abandi bita abaganga nk'abo bita abadocteur wasanga arabajya batera inshinge z'amagendo yo gusanga muhira sema mimi niko natoka kwa docteur njana nifanyizia maswin kwa n'abantu Imana yahezagiye igifaransa hariya ni cyinshi cyane mimi natoka kwa docteur ananifanyizia soin hivi niko nasikia umwe mana akubwire docteur wasabi wa muganga wawe ndatera urushinge muhira uravyumva jewe rero nkibaza ndabona bo docteur nanje rero nace ndabubana nanje nace nabita docteur nyene mbo hanyuma mu nyuma mugabo no twagarutse kubona yuko ari abantu bakunda cyane abapfumu n'abantu bakunda cyane abapfumu kandi bakunda cyane n'uburozi burya abapfumu n'abarozi baratandukanye Izo zurabimenya muri Kongo barafise ubuhinga budasanzwe hari yani ku buryo uri umurundi abarundi benshi bagiye muri Kongo benshi mbere akate sinzosubirayo twira ivyo nabonye kubera urashaka kuja mu rusengero ugatamba je nagiye nko mu rusengero iyo ni nkuru y'imvaho je nagiye mu rusengero ahantu bita Iburega muri Kongo Iburega je narabayeyo nk'umwaka wose naragiye gusengayo mu rusengero urwo rusengero binjira bari gusa amenya uko rankurikirana nanje ninjiyeyo ndi gusa iyo ni nkuru y'imvaho nakaja gahuzu kindani ntako wambara ntibakwemerera bishimikiza umurongo wo muri Bibiliya uvuga ngo navuye mu nda ya dada navuye mu nda ya mama nambaye ubusa nzosubira mu nda y'isi nambaye ubusa nzosubira mu nda y'isi ataco ntwaye ujya murongo rero niwe wafatira ko abantu cyane bagashaka rero nakweka rero n'indi mirongo myinshi bagashaka koza ati none we uremera ko Imana ibaho shiva tigo ndavyemera none ko yemera ko Imana ibaho kwereka itakuremye ngo uvukane impuzu ucu usanga kandi ari ivyo tuvuga ati none tigo nani none tivya bintu nivyo kuvuga abahungu n'abakobwa bari hamwe abahungu n'abakobwa batonda babinja mu rusengero nose urusengero baje mu rusengero rumwe ariko gusa ico no kubwira ntibicara hamwe abagore bafise umurongo wabo n'abakobwa babo abagabo bakagira umurongo wabo n'imisore impuzu turinjira ukazikurira imbere y'umuryango uca uzitwara ku rutoke uzifatisha intoke zibiri impuzu ntizigukorako umaze gushika mu rusengero bakubwira ko ari ahera h'Imana impuzu rero bavuga ko zifise ibyaha impuzu bafise ko zivuga ibyaha kandi hari ikindi kintu ugiye gushishoza neza ngo urabe turetse kabisa intuze inyigisho yabo hari ibintu bimwe bimusanga umengo nivyo uzurabe nk'akarorero tuza mukobwa yabanishije yashize ko ipantaro ngo umugira atandase yo guhindukira ku muraba mugabo uzuhwane no mukobwa cyangwa no mudamu yambaye ubusa bose avuga ngo bavuma biruka uravyumva bamwe ngo numusazi abo ni bamwe bakazavuga ngo ntaho mutera kwa gahuzu kayeme atawe umuraba ngo ngo ntihage umuntu amushaka gahuzu baje uravyumva ariko usanze umukobwa yabanishije ijipo canke yabanishije ipantaro ubwo umuntu uravyumva none numva ko bimwe basigura hariya tuzava dusanga ari vyo ntavyo wumva
mugabo wiyambariye agahuzu gasanzwe impuzu nziza nyine ukambara bisanzwe urumvaje utashizemo ibya byo kwishima ntibigora kebaguzwa abantu rero muri urusengero barakubwira bati impuzu igukoze ko nicaha uca usubira hanze gakoga urazikura ugaca uzitwara gutya mu ntoki ubwene uzimanitse hejuru zifatisha intoki zibiri gaca ugenda barakoze ikintu kimeze nk'urusenge niho mushika rero muziterera kuri ico kintu kimeze nk'urusenge muca muziterera hamwe gaca ugenda rero ukicara mugabo pasiteri wabo ntushobora kumubona ubwambure bubatse ikintu cyitwa uruhimbi ubwo ruhimbi rero rugarukira munsi y'amabere ni ikintu bubatse cy'intuzeye cy'amatafari mabisi haratari urabibona kuri haratari rero bobo kirazibiye kuva hasi umva amatafari mabisi aduga ni nk'uruhome rugaca rugarukira rero munsi y'amabere ni ukuvuga ko abapasiteri baba bari hariya bose ubabona kuva ku mabere kuduga ntibigire babona amaguru yabo ikigira kabiri muri iyo eglise yabo baca bashiramwo ibintu bita ubani n'intuze nisenga isenga urazi cyari cyo isenga namba ngisenga gibuye sinzi isenga ni ibintu barabacana muri eglise bimota cyane sinzi ko harumva wewe sinzi bivana naho usenga muga nimba maze kujya gusenga muri katolika ndatubona narasenze rigereye n'iryo biti isenga rijya bashira ku cotezo kajya bazungagiza tujya rero tumota tujya umva tumota tujya dufumba umwozi n'iryo senga abantu ze rero abarega bagenda bakayitora rikiri ribisi ritaruma riba rimeze nka kurya k'uburobe bagaca bavyegeranya rero bakabisongora bakabiboha mu mitoto bita mangobo cyo nikirega mangobo rero izo mangobo nk'abarega baca bavyumva canke abantu babaye muri Kongo babishize rero muri mangobo baca baboha n'umugozi beje kuboha n'umugozi baraturira rero ucanye rero ico kintu kiraka kandi kigatamirana cyane gose mu rusengero usanga hamota neza cyane neza gose kandi hakaba habona ni nk'amatara usanga umengo ni nk'amatara rero cyo gihe twaringiye mugabo hanine ikintu cyantwayeyo ntakubesha cyenda twawe n'injya iyo ni nkuru y'imvaho kuko ugiye gusengayo bahejeje bacavuga ati bageni mukimaliza njo mutaonana na papa vyaombe huko nyuma yari umugabo twa vyaombe nawe yari umuvuga butumwa asema mutaenda muonanie huko nyuma muongee naye hao ni wageni wageni sina mimi ni wa mgeni tunamaliza tuwejeje tu tugacha tujari hali inyuma reko na papa vyaombe acha dupige wari wepeti twarajya umuceri uravyumva apara umupunga umuceri icyo bita mu Giswahili wari hajya reba benshi batazi kwitandukana uzumva umuntu akubwira ngo nikura mucele abandi ngo nikura mupunga bijya sivyo oya ni kuri kwimana ngira we urabizi mcele nujya muceri batarateka mpunga nujya bataratonora ule ndo mpunga ule ukipikia unaitwa kusoroma ule ndo mpunga bakisha kutia kwenye meza unaitwa ni wali na wali sasa kuna tofauti ya wali pale mwenzangu kuna wali kimama na wali pilao wewe mwenzangu lakini huko Kongo tulikuwa tunatumia wali kimama wali mumazi ugere narufata ngawufyonda ngawegeranya yene konye numva ngiri mutogoze myaka 20 ngaho cyo ngawegeranya gucyo asanga uzu yako ngachamanza ngaraba hejuru indani ngipo biri kuravyumva twawukoze iki ibikoko kuko iburega hari ahantu batazi impene ahantu batazi intama ubwa mbere ho nk'abarega benshi cyane nk'ijana kwijana ntibazi inka ntibazi impene oya ijana kwijana ntibazi inka
ndiko ndakubwira ivyonzi abarega benshi bazi intama abandi bakamenya ingurube kubera ivyo baravyoroye abarega nabo babashakashatsi b'abahinga bazi impene bakubwiye impene ni ingeregere bakubwiye intama bakubwiye impongo bakubwiye inka bakubwiye imbogo ivyo ni ibintu rero nabonye batunga hari hano twabaye ibureka hari hano twabaye aho hantu na hantu bita ku mangene cyo ni kirega mugabo mu kirundi gisigura mw'ipoli aho hantu ntushobora gusohoka mu ijoro udatoya gati akantu k'akabango donc ugishika barakubwira imikorere yaho bagashaka kubwira bati aka kabango wewe mu gusohoka uzohora ugashira mu kanwa utagatoye ntugaruka mu nzu yabo usohotse ntibikunda ibikoko biba bingaho hanze birakuripura nifyeye nawe waragashirayo nabuzwa ni none bakubwiye ati usohotse akantu tuzovuga tugamareba ayo namareba oya jewe ivyo vyo kuvuga ngo namareba cyane ikintumbaze je bampa ko gati ngagashinda kandi byakuriye je ntivigeze binje ico ni cyambere kigira kabiri utagashize mu kanwa ako gati ndushobora kugaruka muri yanzu ushobora kwirotruva nimba wari mu kanyosha ushobora kugukera ko ugeze nk'igihanga cyangwa ugeze nko mu gitaza inzu wayibuze aho hantu ntibibwa ufise umugambi wo kuja kwiba ukavuga ati ndagiye kwiba naka ukagenda utumbereye kwa naka ariko ugiye kwiba naka aba kujya kane mu bwiza uriko uranyumva usanuka ugeze nk'igitega aho hantu kabisa ho narahabaye narahabonye mugabe ico ndabashimiye kugira ngo bakwigishe ubwo buhinga ntibikunda anazi ko wabuzanye ubuzi ewe aya ugiye ni vya bintu cyo kwigisha umuntu ngo kuntu batamba babo suko suko kugira ngo akwigishe ibintu nk'ivyo barakutuma ibintu kabisa wapi bagutuma ibintu kweri kugira ngo warashatse kubimenya nawe we naho bagutumye ivyo bintu ntako ntagiza ahubwo nije nabirondeye rero n'inzigo nyinshi n'ishavu ryinshi banyeretse ahantu ndima hangana no kuva Bujumbura hana ku isoko kuri ya Bujumbura gushika nko mu gitaza basha navuze ati udafise ingufu kazimeza ba Kaisari n'abafara basha Mukulukulu nanzi yuko ikiringo wabaye muri Kongo hari utabuza kadawa nyene wakuye kuko nibaze kumva yuko wagira aba muri Kongo ikiringa wabaye muri Kongo ikiringa atari gito nanzi ko hari kadawa nyene wakuye ko kwicunga yace ko gucungera utuntu twawe naze baraducokoza basha jibi navuye atana umuti wo kwina umwana nzi Tuzumba warashatse kubimenya nawe bagwaye ahantu urima hanini narashatse kubimenya cyane cyane jewe bari bambwiye yuko ngo hariho ngo umuti ngo genda ngo gatera ngo hantu ngo ari amafaranga ngo nkubu kagenda muri banki ngo gaterayo umuti ngo amera gashagenda yagukurikira bashuye rero nibo narondera je navuga ati bajuye rero nibo ntazuzaye kuzana bacha banyereka hantu nzorima nk'imyaka 100 cyane avuga ati mana we je imana yambwiye nimba bibaza kuramba iyo myaka 100 kuri imana ndabona wapi ntibikunda imana yanyemeye kuramba mugabo je ndabona umengo biragoye yavuga ateshwe nzogumuko nzogumuko hanyuma kandi nagenda ngire ko ndaguhanura urabona wewe uracari muto njye nivyo ijya miti ntuzozura yirukira ubonye umuntu azaje ko kugira ngo ndafise ngo umuti ngo kunyeka nawe ngo twende ngo afise kuguruka ngo tugende hari gihe unyeka ugaherayo ntugaruke cyaye waguruka ugaherayo ntugaruke none uvuba wungutse yaguhaye nabi ariko ndaba yaguhaye nabi ntabanyika kagaruka none condition ziwe zose ubuzizi yega ntavyubuzi nico bituma rero bijya bintu vy'imiti nizo zuravyirukira ugagahwana n'umuntu akubwira ati tiye chat buryo ugomba kurya ugibi nibi kugira ntunuke mu kanwa ivyo urabijya ukaronka umuntu akubwira ati urajya ibi urabona nkuba amazi imisi yatubwira cyane cyane uzurabe ku nimukurikirana cyane RTNB baratwigisha cyane ibintu barakubwira ati paste kwiriye bigenda ukunuku bigira bikorerako nabijya bindi bakuzanira ngo urumva ngo aha rero ngo ntuzosubira ngo gusohoka ngo mwijoro
ngo wambaye kunuko ngo aha ngo ntuzosubire kwambara ngo ipantaro uzoguma wambaye ngo ibutura ngo aha ngo uzoguma wambaye ikamba mbiri jevyo nabe ndavyanga bash mu buzima bw'iwanje jevyo ntiduhuza ibintu byose bifite amategeko niba ari ikintu bagufasha ategeza kuko amategeko ugenderako urumva amategeko rero abandi bazoyagenderako mugabo jewe ubunye woza mbwira ati uravyumva woza mbwira ati kora iki kintu nyumva nshuti yanje ati wokora iki byo gutuma uronka imodoka ibiki uravyumva nk'ubunye nk'akarorero ndakubwire nk'ubu kambye ati rari inzara imisi 3 uzocuronka ibi nibi ivyo no bikora yego basi mugabo byo kuzumbwira ngo utanga umwana ngo uzujugenda gutya umwana yari mu bujuju cyo utanga umwana wawe nimba atari wowe waramuvyaye umwana beraze kugira ngo uronke umwana wewe reka burya nagenda kubwira hariho bajya abantu abakora ubuzi bwo mu nzu bita abayaya ababoyi nibo bantu bakunda kuronka abana ata programme bafise ariko wewe mupapa wewe warongoye wagize mariage kugira ngo uronke umwana n'igiharuro none hari abakoze imyaka 30 utaronka n'ikoro hamaga cyaza umuntu ari kuri ibintu ngo natanga umwana umuhinde gusa kandi hariho ndavuga ati jewe umpa ivyo bintu nipfuza imiduga amazu bijya amafaranga umwana ari kumutanga n'akantu gato genda kubwiye umbye ati rari inzara 3 ivyo no bikora uravyumva ni nkuko umbye ati zigende urabona muri weseti twuguranire mwiwesi marinduki yose ari yuri ugumujya mugabo uzocuronka imodoka niyovyo nambye atukwetsi ndagenda kabisa ari uravyumva ni nkuko kandi nk'ubu unyu uje kambwira ati urumva uhera no muzi ukashika kwa Mungu hekenye ibijumbu bibisi imodoka rero yo no bijya gusika nawe naho wiruka ati none yahindutse ingurube yego bambye ati ndagusavye uzurahekenye inteza n'ivyatsi atuzobindwi yose imodoka ari uzocuronka yo neza no yiyekenya ngayisekeza kuza nawe ngira umwaka no yijya ngo tanga umwana ngo tanga umugore ngo mwene wanyu ngo so wawe uwundi ndamukuraye urabona ndakubwire inshuti yanje hari ibintu abantu uzosanga bava ngo baja mu kuzimu kage n'ikinyoma ntazo y'ubuhenda birabaho mu hakuna ndugu yangu basikudanganye ntavyo ndakuwaga ndiko ndakubwira inkuru y'imvaho je ndafise abagenzi babigiyemo ngo bagiye mu kuzimu barariwa mahera n'udufaranga bari bafise twaraheze basike bakenye jewe reka ndakuganira guhimvaho n'abahantu bita mu ruziba muri Katinya Bugete ahantu hitwa mu Kizingwe hariho abagabo jewe nziba bajama sindabavuza amazina kubera ko turazinanye bava ahantu hitwa mu Nyamaboko barabariye amahera baragura amakanga amasorori baratwara impu z'intama yera bayibagira kwitanganya kandi mu Kizingwe abazokumva iyi nkuru barabizi benshi babanyakizingwe barazi iyo nkuru babagiraho urusato bararubambika urusato rwa ya ntama urusato barutera mu Itanganyika bararose n'uhera na rubu bararose namba ndaza abandi bantu babatwaye mu kaburi ko mu ruziba bagura amagi umwe wese yaguze amagi 32 ije niko nakubwiragira n'ibingorongoro byo biti vyasha umwe wese arafise vyashija n'ijana uravyumva babereka ahantu bagenda kubiterera kubishira n'amabuji urumva bacababwira ati rero tuzogaruka ejo mu bucagucago no kuvuga entre saa 12 tuzoze ejo saa 10 turabe tugasanga ariho bikiri basi bazaba bagaye amashikanwa yanyu muga tugasanga babitwaye tayari uzoca mutunga baba tipe baragiye mu gatondo bacitse basanga vyagiye nta kimwe kiriho abatipe ati tugiye gutunga bashoboka ati genda rero murinde rero mugira mutunge ivyo babikorewe n'umutanzania none uyu munsi hari n'ikinga barakura bijya bintu ntibakubiye n'ivyatwaye ndivyo bintu hajya bari undi mujama yinyegeje hajya quelque part wowe fata ibingorongoro 100 uravyumva kimwe cha 150 ndamera ngaho ari nk'abantu 10 ayo mahera ni make
muba mwatwaye hari ibindi bintu batwaye ya magi 32 biza n'abantu 10 nangaya samajana 320 fatira igira imwe rimwe gwiza amajana 5 nta mahera rimwe bigamye mu mizikute ko muzopfa mwibwa ni nka bya bindi baguma kuye ngo abavyeyi ngo bavuze ngo gira ngo ibi nibi abavyeyi bahi abavyeyi biwe gaba bazi ujya mu ntare kavanga abavyeyi ndakubwije kuri inshuti yanje ngira ko ndanaguhanura n'abariko baratkuraba batwumviriza ntazogira uwibwa byo kuja mu kuzimu bibaho bije n'ivyo abavyeyi nibibaho bijya n'ibinyoma n'ibintu gusa abantu bateka imitwe nagenda kubwira hiyo ho muri Kongo jina habaye narabonye escroquerie nyinshi cyane nyinshi hari nk'ahantu twagiye aho buvira ngaho sikure ahantu buvira hari umupfumu navyumva nico bituma giye gushika umunsi atamupfumu njako urumva nawe yatubwira ko ari umupfumu bagiye bafata itwiyo wani itwiyo itwara amazi bari imbinzi yose yatwiyo bayihamba mu kuzimu kisokera hanze mu kigo isokeye hanze mu kigo baca bagenda bafata intuze ibiti barabazi ibiti byinshi cyane bakabazi ibiti by'intare ibimpongo ibiki bibya abantu urayibona mene bya bindi badandaza ngaho iwacu babumba n'ibikono barabumba ibibumbano barazana bateka ngaho kumbe rero itwiyo idugira mu gikono kimwe cya bya bindi birahindana nagenda kubwire kwiyo ari inkuru je niboneye n'amase wanje uyo mugabo yaraturiye amahera uravyumva nawe warimwe none sidakubwiye ivyo nabone yaraturiye amahera turatwara inkoko zira isaki zitukura zitagira kabara vya bintu byo kuvuga ngo akayabukira twagakuye mu cibitoki niyo twagakuye turakamushira akayabo uravyumva uri kurankurikirana aho rero yaratubwiye yuko duca dutunga kabisa amamodoka ari bikituroga ahamagarira abavyeyi biwe rero agahamagara rero babavyeyi rero ngo ahamagara abavyeyi biwe kumbe n'umujama ari inyuma hariya agenda kuri yatuyo agacafata amazu kwa habari yero tukusako habari wazima astama tunakunya usiku mutapata pesa na gari nyingi mwende baharini twebwe rero twavyumva rero muri ya nkono atitaya noti turayirose noti umunsi wa mbere tugenda kwitanganyika hajya tugiye gutora kuko rero tugiye ko tubitora kwitanganyika reka ahubwo ingona nizo zatwo tujya haji mvubu ni nkuko umubwiye ati zigende urabona muri weseti twuguranire mwiwesi marinduki yose ari yuri ugumujya mugabo uzoturonka imodoka ni yovyo nambye atukwetsi ndagenda kabisa ari uravyumva ni nkuko kandi nkubu uje ukambwira ati urumva uhera no muzi ukashika kwa Mungu hekenye bijumpu bibisi imodoka rayiro yo no bijya gusika nawe naho wiruka ati none yahindutse ingurube teza kuza imvubu ikuriye none nirazoza kwishyuza vya bindi vyawe baguje nuba kubaye dossier ba écrasé sans suite urumva hanyuma turagenda undi muzi tambia sasa mzee bikwaye mbona sasa sembe ngoya kwanza tuulize baadhi yetu tunajua watafanya tena flanga ziko zinakuwa ile siku mulikimbiaka tu flanga zilikuwa pale sikuwa zinataka kuatelile pale sasa hivi ngoya tutafute tena hakachacha kongo chancha baba aseme yabulega yote mukuye mukutania babushi bote mukuye mukutania na bakindu tunabaita mufike hapa ukazaumva rero ngono muri kwa rukono ngono aseme papa pureka wa ukazaumva ubundi rero aha bakindu tunafika kumbe ni wa wundi nyene ari nyuma y'inzu uravyo atwarariwe mahera cyao tuko turondera mahera yo kandi basha mwana wa mama ugacayibaza rero umuntu agusaba amahera agomba kuguha yani aho nyene uce wumva rero yuko abantu bakija muri ivyo umutwe baragaragara wowe umuntu yoba afise umuha amamiliyaridi n'amamiliyaridi wowe akagusaba ibihumbi ijana oyavugisha kuri nawe ukoresheje ubwiye wowe wumva ari ivyo
oya birashikana nka kujya ko aba professeur bigisha entrepreneuria bakigisha umuntu kuntu yotunga karonka amamiliyaride kandi n'abatayo bafise umva ivyo ngira birabaho wumva hajya benshi barabakene afise ajya amahera aja kukwigishiriza ariko arabikorera afise amahera aja kukwigishiriza ariko arabikorera tehe icyo bita practice niyo mpamvu entrepreneuria yarikwiye kwigisha bajya abantu bayarose bajya ba professeur bakareka kuduhenda neza cyane nuko rero icyo ituma rero ndiko nakubwira rero nabajya abandi bajya batubwira ngo bazoguha amahera nabakene nta mahera bafise yaba yafise ntibagusaba amahera ni escroquerie mu bindi nera ndakubwira rero kuna twamugunduye umunsi umwe ngenda kuyihagarika inyuma nta gahunda nari ifise ntavyo narinze ngenda inyuma kuyihagarika nsanga umutipa afukamye inyuma aha leo pesa zitapatikana saa 8 ya usiku tafuteni pesa zitapatikana kabisa nyinyi musikulala mulete salari za kaone mulete tikumbe wa muchama bivugira nga njanda simba ndamwasi kofi yeni nkuru yimva nari nkiri umusore meze neza cyane kandi ga nari inkomeye mu misi yeze cyane gose neka sinaganya n'amabuye ariko nari inkomeye ndamwasi kofi araririye yo nchanda kibona cha kintuze yatwiyo nanje nyenda yijako mpamagara amazina yabo twari kumwe ndabahamagara bose ati nimwendwe tago mubo dusubiza amahera yacu basha ati wahora bivuga ngo ndamufashe nagenda musungaje guca kuko nari umusore akomeye nagenda musungaje ngenda mutwara ndamugize indani wa mugabo ngo sasa ngo nabayite udite banani kwacha nibayite babakomeshe babafunge hivi sasa nataka bafunge kamba ayigirisha ibintu atireka ahubwo reka tukweri kigiti tutakumuha makofi atoya ntayo wariye najanye ntayo nuzosaka tu nje ituma rero abantu bavuga Iswahili abaswahili abaswahili bababona bavuze bati tembea ukaone kwambiliwa kuna uongo uko no kuri umuntu ashaka kuguhenda muga umunsi mukavuga toya wapi imana ikavuga ati ngo ndakwerekesha umva ngiye kwihagarika mwe mu w'Imana niba mama gati ngo ndamukwereki yari ariko arabajya amahera wa muvyeyi nkenda bibona nico gituma rero jewe ubu kugira ngo mpende nuko wo kwiyaranja ugakora ukuvuye mu ijuru wana nk'ubukorutse isare yose nk'ubu agakorokana nga nayo baje kurutara gaca koroka ubwo rutarusinda rubone uyo yompenda bigafata mugabo kuvuga ngo ari ubundi ngo agira ibi nibi oya bape kabisa oya ntushaka uzajya muzijya mbaraga naho uzipinga ari igihe zikora ntugasanga n'umugabo umugore yahaye ibintu bakamutwara ugasanga arakize baramuvuye ibyo birabahari none sinakwiye ko abavuzi bariho Pana abavuzi bajya bakoresha ya nyene bajya bavyeyi neza cyane ivyo ntaho biharira bariho bakora bakavura nyene yego ivyo ntaho biharira kabisa bariho kuko ni benshi usanga bakize muri ubwo buryo bariho benshi bakira muri ubwo buryo kabisa ivyo ntaho biharira yego bariho ariko umuntu ntaze yirukire abapfumo aze yirukira abavuzi kama icyo ngana kigusiguriye umupfumu n'upfumura muga abavuzi kama afata umubirizi akawusekura akakubwira ati ugenda ushusha amazi ushire mu mara amasaha 3 cyangwa 5 hamushuga rukunywa uravyumva abore n'abavuzi kama babane kugira ati genda ufata amababi y'iperu hekenye ivyo bica bihera abo bariho hari ubwo ati genda ufata ipapayi ipapa ufungura amapapayi uzohere kwamba shobora gatatu amapapayi ivyo bizoce bihera abo bariho uravyumva rero hakaba n'abajya reba nyagaza ibintu bajya banyagaza ibintu nta bintu special bakora wapi bajya ni gutemera bajya je ndabemera jewe nemera abavuzi kama yego cyane abo ndabemera bariho yego Mukulukulu tukaruse gato ku kazi ka comedy na cyane kuko nico kintu hanini shaduhuje uri kuraraba ibindi bihugu icyo no kwitwa comedy stand up bijya byo gutwenza abantu ku ma stage bigeze kure nko muri Kenya ndazi rya church show buri
buri kwezi umenga nimba atari burindwi barategura gutwenza abantu. Ariko tugarutse mu Burundi turabona Kigingi yari yabitangwe Kigingi sama comedy, ariko nawe mwino misi menga iryo ciri heze menga ntiyabaye. Wibaza ko mundi habuze iki kugira tuze turabona ama concert ya comedy gutwenza abantu kwihorasha za Tanzania, Kenya, mu Rwanda, ibindi bihugu turabona na za Uganda ba comedy baho turanabazi. Ariko asanga biragoye kuzobona umukomedi wo mu Burundi bajya bazi canke concert z'aba comedy n'inke habura iki. Kibura bwa mbere abarundi bose, novuga abarundi benshi ntibarabona akamaro ka comedy. Bebe baratarabona akamaro k'umuziki boja kubona akamaro ka comedy. Yaba bari baza akamaro k'umuziki, hari amakampuni menshi ngaha mu Burundi babahamagara nka Satubi tori modoka genda ubire. Ubu tugomba tuzunguruka Burundi bwose. Satubi uririmba canke Fizo, Natasha, Lolilo, Masterlinde, Happy Famba, n'abandi badirimba turaziko ari benshi cyane. Dushaka tuzunguruke mu Burundi bwose. Tuzunguruke mu Burundi bwose. Wewe nta kintu na kimwe uzosaba bene gihugu. Yejo ngo bene gihugu ngo kwinja bazana igihumbi bazana bibireshwe. Wewe tuguhe miliyoni zingahe? Tije muzompa imodoka ngiramo gusa nta bindi byo bikora. Uravyumva? Inyuma zaho bacha bavuga bati hariyo n'umuntu atweza. Tubijya tuzanye Mukulukulu nandi mwofashanya ati tujya muzane. Naye bagashamuha kamodoka. Na Mukulukulu ati nawe tuguhiki. Ati jewe mu busaza ati je narambiyo kabisa no kugenda n'amaguru ati imodoka. Ati woki imodoka bakayinkubita. Bampaye imodoka ati tugendereye. Tuzozunguruka Burundi bwose tutamba dutwenza abantu baryoshirwa. Biko ravyumva. None uva vyogenda gute mu mwanya abagwiza tunga batarabona ko umuziki wonyene ufise akamaro mu Burundi no kwisi hose. Done batarabona ko umuziki ufise akamaro, abakomedienne bazobona ko bafise impuze akamaro. Urumva rero bisaba rero yuko abagwiza tunga babona ubwa mbere bamenya yuko abakomediye bariho. Kigira kabiri bamenye ko abakomediye bafise akamaro. Ikigira gatatu bace biga rero kubateza imbere. Bace biga kubateza imbere. Uko uravyumva? Ikigira kabiri leta yakwiye gushira mu kuboko. Ishize mu kuboko sino guhenda. Nawe uzocuvuga ati ndaguye nk'akaroro kari hagufi. Hari umunsi Mutima yatumiwe. Atumigwa ku kibuga cy'umupira w'amaguru. Mu gisagara cya Bujumbura. Kuri stade Intwari. Nico nagenda kongerereko. Kuri stade Intwari. Nyene icyo mukuru w'igihugu cyacu niho yari. Bikora byo. Atumiwe rero kujya abantu cyavuga ati ati ni sawa. Bantu ariko ati Intwaro yatangiye kubona yuko abakomediye bariho. Naje niho nari. Nawe niho wari? Kajya kintu twaragishimye cyane. Naho hariho abantu bacavuga ngo kubeki batatumiye naka. Cyane ngo batatumiye ntuzi. Cyane ngo kubeki batantumiye uya. Avuga ati bakunzi ntihera mu bindi bose. Ujya arashikiye ujya kijagiye. Undi munsi azotumirwa uwundi cyane badutumire twese. None si byo man. Ijya ni intambwe ikomeye cyane. Kijya ni ikintu cerekana yuko leta y'u Burundi yemera yuko hari abakomedi. Yemera ko ari abakuzi. Muri rya jambo nyene cyubera umukuru w'igihugu cyacu yamashikiriza avuga ati umuntu wese nakore. Umuntu atungwe n'ibikorwa vyiwe. Hajya yarerekanye yuko komedi ishobora kudutunga. Abagwiza tunga rero nibafatire hajya nyene bashi badugira hajya nyene. Bafatire hajya nyene. Ico gihe rero tuzoca duheza rero dutera imbere. None kancuti wewe nkubo utegura komedi mu Rutana. Ugiye kwira komedi kwinjira igihumbi.
hagaca haza abantu 100 haje abantu 100 si ibihumbi 100 Jufata rero bya bihumbi 100 kuko uzobivuga utariye mbere uzoheza kubivuga utafisa kuja kuryama none waduze n'indege ni lift baguhaye n'urutaro wakoresheje si imodoka ari y'abandi none kuduga genda rugaru ni wasanga uri 30 ya hoteli wararamo ukashirira 250 kopo aragiye ugacuja ibihumbi 200 7 kopo aragiye aho uzomanuka ni 30 iri umugore wawe ngo mvuye kugira komite cyangwa uzombya ati nene agiye kuresha nico cije yene ni kuvuga harakeneye ukuboko kw'ababwizatunga kubera iki ababwizatunga mu Burundi batabona business ya entertainment babona kubaka amazu kudandaza nivyo mbona umenga barabona cyane gusumba mugihe tubona mu bindi bihugu bashira ama miliyoni n'amamiliyoni muri entertainment muri comedy muri filme no canke mu muziki habuzike kandi ukabuze kugira dushikira ibindi bigo cyaye kugira natwe twavance kugira impano zacu zidutunge tubeho neza ariko uravuga aho nyene ko abagwizatunga babona ibintu bijanye no kubaka Jesi ko ndabibona siko ndabibona kabisa ene ubatse nk'akazu kamwe muri quartier industrielle mu Kanyosha nta yindi office yo mu Kibinga mu Kamenge bumva gute ubu nibwo bwo kubisanzwe bategerezwa kubaka nyene amazu nkuko bivuze nko mu Ngagara akahashira ihinguriro nk'akarori ivyo nakarona guhaye mu Kamenge bakahashira depot mu Kanyosha bagashabo ka agence mu Ruvumera gucyo hariya mu Rutana indi agence niho turavuga ati ariko barubaka n'ahandi wowe ufise akantu kamwe kubatsa hano hamwe gusa no kubaka ntibarubaka nibubaka ahubwo bagwiza amazu menshi amahinguriro na cyane cyane kuko niyo turonka akazi amahinguriro ukikurambira kwisima ikorerwa mu Cibitoki muri Buseko isima none izova muri Buseko izoshika mu Rutana ryari uravye n'amabarabara yacu kuntu ameze ni mabi nibikucu ibona izoshika mu Rutana ryari none niva ko mu Rutana yakenewe yindi hinguriro y'isima uri kurambira isukari muri Sosumo none izonshikira ryari je nibira mu Cibitoki uri bikurikirana ahubwo ni mubakirindi nk'ubunye akubaka nk'irindi mu Cibitoki irindi Makamba irindi mu ntuze mu Cankuzo niho rero byategezwa kugenda uravyumva nk'ubu unye uri kuravyihweza ku bintu bijanye n'inzoga uno munsi utanwa inzoga ziboreza hano ifanda sivyo none yakwiriye gukorwa yindi hinguriro ry'inzoga bindi vyeri mu ntazo hagati mu gihugu rero bamaze kubaka hirya no hino ayo mazu niho rero bazobona rero guca bashira imitahere muri ivyo kuko bona nk'akarorero bashaka kuvuga uti twugurura ihinguriro ry'isima mu Kayanza gacha bahamagara rero utwenza Mukulukulu ngo gende uratwenza abantu mu Kayanza kuko bagiye kugura irindi hinguriro ry'isima mu Kayanza buguruye ihinguriro ry'inzoga Ingozi Kigingi ngo nawe hariya uravyumva baruguruye irindi hinguriro ry'isukari Makamba ati Gasore nawe ngo uko uravyumva nuko ariko bigombye kumera canke ati mwese nimuze kabisa turabe ingufu zanyu uko uravyumva hama ikindi kintu abagwizatunga bakwiye gukora barakwiriye gutegura ihiganwa ry'abakomedie ngaruka gatonye shimira Bararudi ku kintu ari yazanye bita Premisique ndakibanye cya Premisique kintu cyo cyiza cyane abantu baronse udufaranga batari kuronka kandi turabona n'ubumenyi bw'abari hama kandi turabona ubushobozi bwabo uno munsi rero hakwiriye kuzundi muntu bavuga ati habihiganwa y'abakomedie kandi company zirahari zo bikora
habe rero gutwenza abantu bakaza baje gutwenga gusa urumva je ngatangura nk'abatwenza munyuma bakarira kandi no bikora abantu bose bahari bakarira amusoza agakoroka Kigingi akaza kabatwenza bigakomera abandi bose kira muntu wese akagenda guco uravyumva hanyuma ndiswibagire kandi ko natwe mu bakomedie arico kimina kujya ko abantu ze ko baririmbye kujya ko abastar uravyumva urumva bajya baririmbye bagenda barapondana ngo nduze ngo ntuze ngo ari video y'ibashashoretse kubona uravyumva n'abakomedie nako rero nabone nuko n'abakomedie nabone nuko yego urumva bamubwiye ati nta wundi ubona buhamagara mwokorana uzava ngo gasha ngo umuntu ngari kuza ngo yari ntuze ngo none ngo nawe ibintu ngo asiga yavuga uravyumva akagerageza kuguponda kugira ngo ntuhavuza ahubwo bace basigaye baricuza bavuga ati uyo duhamagara ahubwo ntuze nani yari kuza kuko nk'ivyo bintu giye byarashitse bishitse harando twagiye aho hari muri sedake badutwaye turi babiri hama rero badutwaye uyu muntu bari bahamagaye agasubiramo ivyo navuze agasubira amajwi yiwanje bacagara kwavuga ngo yetu twazana Mukulukulu wenyene ndikora vyumva ariko jewe n'ivyambabaje ahubwo naciye mbona yuko ndiko ndaronka abantu bazonsubirira kubera mu minsi iri imbere ntagishobe ntakibivuga cyamugenzi ubana narapfuye azobikora we Imana nizokimuzigana asubire mu ijuru ryanje abantu batwenye baryoherwa yuko uravyumva je n'ivyambabaje oya je uyu muntu ariko aransubira musimbabara biranezera ahubwo cyane yego rero nshuti yanje kubijanye na comedy akwiza tunga ni bakwiye guhaguruka bakadufata mu mugongo bakaduha uburyo bwo gukora kandi bizobinjiza amahera menshi urashaka kugenda ahantu ntutoza amahera nturihishe n'ifaranga rimwe wowe ukavuga uti mu kwinjira uhitana icupa yitwa uko uravyumva mu kwinjira aha hantu uhitana icupa ntibinjiza aha ntiyinjiza yarinjiza amahera uko uravyumva mugabo abagwiza tunga n'abakomeresa benshi ibyo ntibabizi buryaga kindi kintu kubwira gatoya burya ari abakomeresa n'abagwiza tunga icoro kizi yego nga umuntu ashaka kumugwiza tunga atari umukomeresa umukomeresa nawe n'umudandaji abadandaza akavama akamugwiza tunga uko uravyumva wagitaho bifitanye isano ukuntu birafitanye agasano kandi abantu benshi baravyitiranya ariko sivyo reka ndaguha akaroro kari hagufi ubu nta bantu aha mu gihugu we uzi babarimye arabagwiza tunga atarabakomereza birimira gusa ibyabagasha bigurishiriza none wumva gute rero bajya bakomeresa nabo kwiza tunga nibo bakwiye guhaguruka bakadushigikira bakadufata mu mugongo kugira ngo ivyabo bimenyekane cyane kandi binasohoke aha rero uno munsi harushaka kuvyumva gacavuga ati tiwape kabisa jewe ati nokora jewe ivyanje bizomenyekana kubera ibi nibi bifise amahera arumva zomenyekanya we yasikubira uzuraba abazungu bateye imbere usanga baze kubera iki sho gusanga ugasanga ijojo azungu uje baciye ubwenge ijojo ugasanga iriko Neymar ijojo yasenkandi bibazo ko ari kubera iki haje ntibazi impamvu barazi impamvu twere mu buri ico kintu turakibona
ntiturakibona kandi kugira ngo tuze tukibone kizodutwara igihe ukingaho nyene Mukulukulu ni mu Burundi bigoye kugira tubone abakomediye nkamwe canke abaririmbyi canke abakinyi ba filime tubabone ku mapancarte canke ku maproduit y'amakampani atandukanye. Keshi je yo mbonye pancarte ndaraba uyu muntu ninde yakoze iki ndamuzihe nkabura hasa ngaho ari kudukobwa yene dusa neza ariko wahega ikintu twakoze muri entertainment ukakibura. Akantu rero wobwira abantu b'amakampani arashaka hari umuntu ajejwe marketing muri kampani ariko araba ikiganiro akantu wo mubwira yuko muge yoshira wewe kuri produit yiwe bifise akarusho gusumba gushira ko wa muntu atazwe neza cyane. Ubwa mbere jewe nkora ku radio washize rero kuri produit yawe sinzoreka kukuvuga ku radio ico ni cyambere usanga niko ndakugirira publicity indirectement no kuvuga ndakugirira publicity utantumye umva wencho wantumye ubwa mbere washatse ifoto yiwanje washize kuri ya produit yawe nivyo wantumye mugabo uzosanga no ku radio hari abantu batelefona bakacava ngo Mukulukulu ngo je narabonye ngo ku kintu ngo kimeze uku ngo umuntu asa nawe ngo si wewe tego ni jewe ntumva ko ndakubwiye publicity utantumye uravyumva kandi bigace bigugwa cyane wa muntu atelefone ku radio aravuze izina ryanje avuze kandi n'izina rya cya kintu ntumva nawe kakigiriye publicity utamutumye ukora vyumva rero ko gufata umuntu nka Mukulukulu comedian ukamusha kuri produit yawe bifisa akarusho kanini kuri agiye abantu benshi barankunda burya ntawe ubura bamwanga ubu ari abantu benshi bavuga ati ujya mugabo twakumva yapfuye twanywe icupa uravyumva yego kweri kabisa mugabo rero icyo nshimira Imana burya umugore mwahukaye n'umugore niho umenya akamaro kiwe iyo wapfuye naho abantu benshi niho bagukunda niho baguhayagize je rero ndavuga rero ntibaze bampayagize napfuye oya ntibampayagize ubuhiriyo nimba twarashwanye uzi ko twashwanye ingumbira ati wa munsi warashwaniye nimba nakwishuye nawe ngumbira ati wa munsi niwe apara kugira ngo ngurwa kujya ngo mugesera ngo numuyobe niki nibigoya sivyo wabusanze ushwana none Mukulukulu noshwana gutataka barenjamo taka barenjamo na muzira torana n'umuntu mwizosi nyene bigenze gute cyene genda kugenda bise n'abantu barenga 10 bandiye amahera bariye kura je ntashwana nkaje nitekereze nkaguma gucyo nkuba hari umugabo je yigeze kumpenda arambye yuko ngo nzanye miliyoni ngo nabakazana yandi ngo tukacanga gusa turagenda kurangura ngo ibintu Dubai ngo tuzana ngo tugurishe arambye ngo amafrigo ngo frigo uzanye ngo frigo ngo frigo ngo ishikina kuri 400,000 ngo iyo frigo ngo bagwahaye amake ngo ni 800,000 Ekora vyumva arampanga arambye ibintu byinshi arambye ibintu by'amashofo hariko bigwa 10,000 indo kiguzwa amahera kugwa amafaranga 60-70 uyo munsi naye ndubaka inzi komeye cyane mu Nyabugete umunsi abimbwiye reka yubaka gute nayubatse mu mutwe njyamye mu ijoro narenda panga ukunzoce nubaka inzu azanye ivyambe zuce tugabura inyungu asubireyo umva inyungu yambe nko nguri parasera mu Nyabugete mu nyuma subiyazana yandi nje nduzi inzu ntayima nje yagarutse nje ndayisakara iyo nzu ndayishiramo amakaro ngize ngo nikangure zaga ku ruhande ari ibihori nyeza ati mbega muka muri kigo iyi ni yanzu baba we baba we urumva rero urumva uyu yambashwaje twashwaye kandi reze dushwana gabe byogurana ko bishwana abantu bakana mu isite wa Mukulukulu yashwaye umva ko byo cha bimenyekana ibyo wapi kabisa ni nkabije bintu abantu usanga bakwita abagore oya hajya kwita umugore mu bujuju nukuri hari mu bujuju ndakwaze nk'akarorero uno munsi uramukubisa umugore avuye mu iginyo igihe wamushima ntiwamushinya amenya kwiye none uremukuyemo wibaza ko wari umukunda bwa mbere kuzosa kumukunda kandi ushumugurira irindi urigururi nawe uriguri ukarishiyamo ntiriza ririjya Imana abaditse muri original zana gwekenya ikijumbu nico gituma rero ntasubira kujya nk'abantu rero usanga bagikubita abagore n'ubujuju kubisa umugore ntagusubiza iko uravyumva umukubita ngo girene akora iki
ikosa yakoze iki ninde adakora ikosa kuri iyi si wahiye nuko rero umuntu agikubita n'abagore umuntu agikubita abagore ntakwiye kuba umukomedi umuntu akigwana ntakwiye kuba umukomedi uya mugabo rero ari gihe urenganwa ari gihe urenganwa bwana ukikora iki urenganije igihe wewe urenganijwe urigumye urigumye kandi kenshi bararenganywa ukagenda nk'akaronda kubwire nk'ubu nyuma nakagutwara ahantu yagutwaye igitega mumvikaye desamire mu nyuma mwaheza icyagutwaye ngo bana ngo wawe ko atabantu baje ngo nta nzoga zanyowe ngo bana ngo ahubwo ngo urumva ngo nabajya abakobwa wazanye ngo banywe inzoga nyinshi cyane kandi niwe yakubwiye ngo uzozuzanye abakobwa mugabo ngo bajya abakobwa wazanye ngo bose ngo banwa rwayari gusa ngo wonyene ngo reka tura ngo sase nkanimire ngo y'inzoga ngo n'inyama bariye uravyumva ngo nawe ngo urimwo ngo havu ngo mu desamire ngo urumva rero vraiment aje ngo kurya desamire twavuganye ngo nabonye n'ukuri ngwana ngo ndaguhijana kabisa uravyumva akaguhenda ukaraba turi bugwane mugabo uburenganijwe kuko masezerano ivyo ni mwana bishizemwe wewe mu masezerano navuga ati jewe nzoza ndumwe ngo ya ntuzoza urumwe ngo ivyo rumwe ntibyo ngo n'abakobwa babiri borongo iki naho ngira 10 nzobazana none uzobagaburira ngo yego bazonywe urafisa bazorara ngo yego uko uravyumva washikamo je gikorwa ngo bariye byinshi uravyumva none wewe urunka abantu batajya bo bakura hiye urumva nka uburenganije hari n'igihe rero ushobora kugenda muri show baguhamagaye dufate nk'akarero nk'ubamanura akakubwira ati uraza wanime mariage yanje ukagenda mariage ukayanima bagashaka kugira ngo iheze umuco mbona na president wa komite ni naye mariage iheri donda president wa komite naya bisu kayabuka ukahakubita no kugu moko mibare ryo niringa mpaka nyumbani iva aho suburenganije ntusubirayo bashaka no gusubira akavuga ngo none twari twandikaniye cyangwa kazumva ubu haje ama WhatsApp hacata gukora gusama audio ngo bro ngo samani bro ngo ujya ngo imodokari ngo yaciye imfuruka ngo yacikira gute bigahera muri bro munyi mukazumva yindi message irakorotse ngo bango wewe urazi kuri umuntu w'umugabo ngo turakwemera gose ngo umuntu w'umupapa nkawe yiyubashe ngo ibiki ngo bana ngo reka ngo mumbe nakuruyikira vendi uri kuravyumva munyi mukazumva ngo bengo bujya we ngo ntwara utaramira ngo kwantuze ngo kuri kakabara teko icyo kiri mu bintu byatumye mpeba inzoga bwana ngo reka ngo duhanire kwantuze hari wabingize turagenda duhwana ku kabare bita big one way hariya mu Kajaga kubita yazanye inkoko yose isamagura ameze guca ari hejuru guca n'amaruwa yari yego ndasekeza ngo n'urukundo mbeje yatega mpaya maherere yasigara ngo wajya ngo haruye muri bijya wariye ngo ntayarimwo mukama yo naramwihweje mugabo rero cyane ubundi muntu ambwindani ngo none gashajya nkoko ariko yigurira cyavuga ati nakundi kwe ukama natashuko ego Mukulukulu nibitse bantu ko Mukulukulu ashaka kuba umubitumwe MC master of ceremony canke mu manza zitandukanye anniversary manza z'ubugeni manza zarizo zose ni jambara rivuga ndibaza Mukulukulu abo gukenera bafashe mu manza gutwenza mu manza gucanga mushimanza no mutundi tuntu dutandukanye bo kuronka gute bo gutora jewe mfise adresse zitatu zitomoye adresse ya mbere telefone ni 68 991 295 iyo ni telefone tigera izima ka telefone gatonya yego basi utelefone ngaho ntora neza cyangwa kaje kuri WhatsApp ukasigira audio canke kuri iyo nimero nyene oya WhatsApp ni 68 80 69 inimero zitagoye cyane adresse igira kabiri uja kuri internet ukandika Mukulukulu comedy Facebook YouTube ugiye kuri YouTube ugiye kuri Facebook wanditse Mukulukulu randonka kabisa yego ntango neza Instagram ukoresha Mukulukulu oya Twitter oya izo ntazo nkoresha kweli mugabo kandi unkeneye ukansanga kuri Rema FM imisi yose niho mbandi
mu Kigobe kuri Kibonoa mu Kigobe kuri Kibonoa hari abantu rero bashaka kwandika bahora bandika ngo bakubaza ngo abakobwa bijyanibaza ko vyaheze bakubaza naravyumvise ubuheze uri kuvuga ko hari abantu bahora bakwandikira bwa ati ujya mukobwa urukinisha kina neza mu nyuma ati udufasha nimero yiwe abo bantu ntitubakeneye ni kuvuga ariko utelefona uvuga akazi umuha akazi aho muzovugana ugabishi bajya abantu bandanya bandika babaza babakinyi mwahora mukinana b'abakobwa bajya sinabagabisha kubera umuntu wese afite ukuntu akunda man uriko uravyumva man urumva rero man abona yifitiye agafaranga kiwe akabashaka kugasangira n'undi si bibi man ega gusorora si bibi man mugabo rero cyo no babwira cyo bakabaronde bashaka bateza imbere Igabwe ngo dukinane bajyanye Nubwo batoteza imbere Mukulukulu akaza guteza imbere b'abakobwa bahora bakina hari impamvu ntagombye kukubarira hari impamvu kandi ntuyimbaze hari impamvu yahe ikere n'ikere nakubwiye muri ka karirimbo ariko rero kubateza imbere si bibi uya kubateza imbere si bibi ariko bakibuka uwatumye bamenyekana none yo ndabahamagara ngo dukinane bari kumenyekana kandi babwira yuko urengeye gusohora imiruturutu umuta imiruturutu izigiye gusohoka ubukomedi nshasha zimwe n'abakobwa nyine yego zimwe n'abakobwa bingidi abakobwa bameze neza cyane bahagaze neza cyane bingidi nk'abajya bari muri zimwe za mbere murashaka kubona n'abarusha hajya ahubwo yego cyane yego kugira ngo nikingire mbere kenshi mu kuzikina madama bari ku ruhande kugira nazo havanyagiza ngo ndasurasura mbara gutinya oya ntantinya ntantinya nigenda namubwira ati ngo tujane kuko icanjanye nico nyine tunabibutse ko Mukulukulu afise abantu bagiye baramwemerera ubufasha ariko ntiyaburonka kandi akaba nanumvise yuko ushaka ubufasha bwa kamera kandi nibaza vraiment umuntu gufasha Mukulukulu kugira kore comedy ziwe zimenyekane kuko Mukulukulu tumuzi cyane kuri audio ku radio video menga sinyinshi Mukulukulu video menga si cyane n'abantu bakuzi cyane ijwi barizi gusumba kuribonana na image Mukulukulu akaba asaba ubufasha bwa video bukuntu yokora video icyo cyose cyoshoboka kugira kore video arakeneye ubwo bufasha ego ndakeneye ubwo bufasha video je mbafise nyinshi cyane zashika nk'igihumbi ndafise nk'izishika 100 jewe nakinye cyanke zinarenga mugastagira amahigo kuja habona bivanye n'iki mu cameraman urumva naramukota kamwe ati ngo dukore akaza mu nyuma vya bintu kubera wasanga ariko arihuta hari ukora mu telefone amubwira nyeruka ngirire ntuzeye ngirire acambe ngo ariko aranyaregistra naho inoti sinayimuhaye yari ariko arafilima ngo ariko arafilima naho shwi inoti ntiyayizinze reka ugasanga rero ugakintu gateka ukakira kubera na kimwe yafa mu nyuma naganda mubwira ngo wewe ngo kateme mwari yarabiriye none uramutuka uramukubita jewe rero nkaca nibaza jewe wari amakateme mwari nibaza yuko bafise inda kubera uzamva ngo kateme mwari yarabiriye none kateme mwari afise inda yabiriye ibishira mbega ho irafise umunwa hano kazavuga ngo imashini niyo yabiriye jewe rero mashini yo kurirema amazi imisi ndiko ndaraba ko yogira amenyo nasanze ata mashini ifite amenyo none ibintu vyanje vyariwe nande amavirusi ngira n'amavirusi umva virusi yene yaziriye si mashini yaziriye ahubwo uzosanga zariwe niyo mu cameraman niyo yaziriye kuko niwe afise umunwa uravyumva ivyo bintu rero vyatumye rero ntaronka ama video menshi undi bona yenda yafise kandi YouTube ya mbere wakorera ko Mukulukulu menga yarahindutse ubu ugira yindi ya kabiri rero YouTube ya mbere tubona ko video za kera hamwe na YouTube tubona ko video z'ubu neza cyane burya rero abarundi barazi ubwenge cyane urabona hari umujambo nabwiye umugenzi yaca yimenya ngo amfashe kugurura YouTube ayuguruye mu nyuma ngize ngo nje kuraba sanga modo pass rayihinduye sanje nikamuriza jama vipi kwa chihinda modo pass ngo bana ngurinda gute mukazi kenshi ko turavugana ndasubira ngo urumva ngo biko birangora ngo urinde cyanda raba tu jama nikabasi ibyo ndabimuhebera ntikirira ibindi
tuje twigururira iyindi rero nuko niko vyagenze man ariko rero yindi ya mbere yitwa Mukulukulu show nacinshi yaho Mukulukulu comedy Mukulukulu comedy rero niyo nshasha niyo vuba mugiye kubona ko n'ibintu bishasha byinshi cyane gose mpora ntangaza n'inkino z'imipira y'impene y'intama y'ibiki ndiko ndiyumvira ukuntu byo mupira nzoshaka kuri YouTube w'impene ujya mupira cyaca kuri rema ujya mupira ni uca kuri rema ni uca kuri rema ndumviriza mbere nyene bana akazi katarambana keshi nawe ndagukurikirana ujya mupira sinshobora kuhemukira kuko mbandi sur terrain niho mbandi nigenda gukurikirana erega si ibintu by'amamiza en scène uya niyo mbandi sijya mpene wumva bivuga birabaho none wowe uvuga ikintu kitabaho sijya bijye bigubirabaho none bagushire kuri TV rero zarawurorera cyane gose tuzombona kajya gibuga mama ndaga musigati rero bibiri haro stade munyemwe na stade munyerekwe ziri huzo zenda gutwara hakaba na stade yitwa stade bingorongoriste iyo nairi iri ruguru mu ntara ya ruguru ikarusi uraza ngutwara yakaba n'indi stade mahuba iri mu ntara makamba gacha ducishize kagapira gatoya umva gucisha ko umupira biragoye bakinta ariko ndababona nimba kuba mbe ndiko ndababona reka mani kuri tetra tuko turakina wewe baza unika inyuma ahubwo umunsi umwe gusa uzogirirwa amahirwe nzogutwara wewe nzokubwira tugende kugira ngo uvyibone n'amaso yawe bona ukuntu gisahira n'impere kina cyane gose ivuga mu ntara cy'ibitoki muri commune Mugwi gisahira uravyumva hari yindi mpere twasuguru nungu ivuka mu ntara Bujumbura ahantu bita mu Nyamaboko nivuka hakaba Buzenge hakaba Mukubi izo ni impene zivuka mu ntara Makamba hakaba Gitika hakaba Mateke izo zivuka Igitega hakaba impene yitwa Mugara yivuka ngaha mu ntara Bujumbura ngaha muri Meri mu Ruziba yitwa Mugara izo ni impene zikina neza cyane gose zihana umupira neza ngubu unye twimirije kuzokina finale impene zo mu Burundi zotana mu mitwe n'impene zo muri Cameroon tuzoba turi Yaounde muri Cameroon niho tuzoba turi azuru umupira ukomeye cyane wewe ndagusabye uzozabe irakubita ikorosi gisahira ifashe umupira kwagenda neza cyane gose gisarifise umupira gacereza nuze suguru nungu gaza mugara kwa nyikwa gacagenda neza gatera imbere cyane gose kwa Mukubi gafata umupira gisuzumya kwa Buzenge kibanzi karaba neza ikasama ikayuza igacivuga ati umunsi ntibishoboka ariko mugenzi we hariya agaca amubwira ati suza umupira hasi kubera ko zijya mbene ugiye gushira umupira hejuru ziba ziko uri kurazirusha cyane gose biriko zirusha kuko harimo amakosa menshi cyane gose adakogwa hajya muri urya rukino kirazira kazirizwa yuko impene ishinyamenyo ni penalty hagiteye umupira gakubita kugutwi gucaye ni kufra uravyumva nayo yose n'amakosa urumva nico gituma rero ndizo kugira hasi umupira ukagira hasi cyane zigahana neza muga turamaze kwizera yuko iki gikombe tugiye ukina muri Cameroon impene zo mu Burundi zo zogitahukana kubera zimaze imisi m'entraînement komeye cyane n'abantu benshi bipfuza kubona zijya mpene batarazibona benshi cyane mu Burundi bazifuza uravyumva nawe ukeneye kuzibona urazozuzane nk'itoni imigembegembe ndagutwara imigembegembe n'ivyatsi birura niyo ravitaye mayazi Mukulukulu ugiye kuboneka kuri comedy Mukulukulu comedy ushaka kugira subscribe uragira subscribe bunyene kugira ushe kuronka video akaba keneye n'ubufasha bushoboka kugira ashe gukora Mukulukulu jewe ikintu numva no gufasha ndakwemere video zitanu yasa uranyemere video zitanu urakoze cyane gose ndagushimiye inshuti yanje ibwana jene nakubwiriye umunsi mbere tuzozituna uyu munsi tuzoja muri tournage zocenda guhika mu mugongo kugenda kweke ko naje nakengurutse yego ukunda gukora tukunaje jewe ni mukanyosha cyane ahora bizava bitugora kwidepura samutama nta kizokugora kirimo ni nkuko kandi dushaka kujana mu Kamenge turashobora no kujana mu Gihosha agatumba zose Putin yagoranye n'ibintu by'igitoro bisigara indasa bijya kubisanzwe ikintu cyose barundi bari amaze bati icyo utigaba ntiyigaburira tuzovyakira uko nyene igitoro kizoboneka namani baza ko bizogoma gutya kizobonekana ndabikubwiye ikintu cyose no kwizera sinakubwiye wa mukongomana avuga ati Mungu mbere
tia Mungu mbere tanguriza Mwenyezi Mungu kila kitu Imana izobikora ndabizi nishobora kwemera yuko tuguma gucya urabona rya mirongo abantu batonda muri ville batondeye ibisi ntibizohora kujya gusa intambara idaheze ya Ukraine na n'Uburusiya ngira bizohava bigorana nta bindi bihugu none bihari bizoduhe gitora ntibihari hari ya corona Uburusiya ni bwa kabiri kwisi Uburusiya ni bwa kabiri icyambere ni Arabia Saudite mubimbura igitoro cyinshi Arabia rero ni sunike cyaza Kuwait zisunike bagume basunike ubuzima bubanarana ku buzima bujumbura kabisa busigaye bugorana ibintu biragorana ibintu byarabaye paranganisi ibintu byose n'abapasteri badusengera ibintu bije mu buryo oya na urisengera amani uzo bisengere mu gatondo imisi yose ubyutse usenge ku mugoroba ugiye kuryama usenge kila muntu abanze yisengere n'abakozi b'Imana nyine babandanye basengera cyane gusa abakozi b'Imana batezo gusenga nyine bagasengera igihugu bakanda nabone bakisengera natwe tukisengera kandi nawe uri umukozi w'Imana kuko burya abantu kwisi tura abantu babiri hari abantu babiri hariho abantu b'Imana Mane habwa icyoro cyane hakaba n'abakozi b'Imana amen warukize icyo kintu hariho abana b'Imana hakaba n'abana b'igihugu wowe uri he je ndi mu bana b'Imana kuko ngo abana b'Imana abantu b'Imana ni nguko hariho abakristo icura kizi hariho abakristo hakaba n'abakristo abakristo n'abakristo abakristo n'abatoranijwe nibajya abantu bose bavye kwiba bajya badasambana bajya bataboregwa uravyumva ujya muntu urengana akakubwira ati ngo ndaguhe lifti muri no minsi tumaze imisi tubona abantu batanga ama lifti agusanze kwibarabara ndabunguruze ivyo je bibaza kushika lifti akanga kuguhujya nuwahe ujya no mu Kristo ujya usaba lifti akanga kuguha no mu Kristo abakristo akubonye acahagarara abakristo ntibasambana abakristo ntibiba abakristo ntibajya ibiturire nibo bantu abana b'Imana abantu b'Imana ntibajya ibiturire abantu b'Imana kugura kajambo kamwe kuri bajya abantu barengana ku bantu babona bisi zabaye ndanse babona hano bahagaze amare mu muduga wenyene muduga urimo place zitatu akemera kugenda uri vide akajambo kamwe akano bavunira rugohe bazi bame bamenye ko ibintu byose bitangwa n'Imana uyu munsi ndashaka kurengana wewe kuragenda n'amaguru ejo canke hirya yejo ngasanga office zime za rukururana bimwe bikwegana uri kuravyumva ndanakubwira igihe kimwe je n'ibintu nibone ibintu nabonye umuntu yinjiye mu restaurant asanga umuntu yambariye nabi yicaye nabi muri restaurant je n'ibintu byabonye je narabibonye kabisa narabibonye mu restaurant acha mubwira ngo nimwicare ngo ngigwa hijya muta ngigwa hijya undi nawe aramubwira ati narya si intebe ntiwo kwicara koko hanyuma acha irimuka acha agenda yicare ku ntebe yiwe ndabwiye ngigwa hijya kwere yambaye nabi agize komande nimba yaririye amafaranga make byo bari mu 200 yafunguriye wa muntu yiyambariye nabi wundi nawe nimba yariye menshi ngo ibari isani ya 5 basohotse wundi yagisani ya 5 yavuga ngo igirwa hirya yagiye hatera irege mutama nawe yiyambariye igipando cy'igihumbi n'igishati menshi amajana 8 tuzatuna yugura imodoka ibyo n'ibintu nabonye kabisa yugurura imodoka ayikubitamo tonyonyonyonyonyonyo yamuciye iruhande arengana agenda abo twari kumwe baraciye imbere banamenya kuko nari ninje muri restaurant sinavuze n'ubuje ninje muri restaurant simvuga ndahora nijwi ndariniga kuko data wa twese amucusa binjya gute ndazisaba none nko nkakaroro bisi biharage ngaho hari biharage n'igitoki none simba nabigusabye Subugaye n'udagara ngaho
yego zirahari ugurisha gute ni bitatu ni mumbe muzo mukoze nani bimba ikuru suko ndagomera ya uravyumva muga yo munsi rero na cyensa rukaye navuze ka kantu ngo mukamba ngo wabonye niyo bace bagira ujya mazi bamungwira mukuru biki uravyumva mugabo nk'ivyo rero umva nivyo nabonye nagenda kuganire rero ntuzugaye umuntu ngo yambaye nabi ngo wanje munguruze uko hari kose munguruze uravyumva hari n'igihe usanga yiwiwe yapfiriye hajya agacagana amaguru hama kandi kindi kintu buryo umunguruje n'imigisha ku Mana agenda guhezagira rero ntimugire matembagazi bituka ariho nk'abantu mpora mbona ndagutera inkuru ari nk'abantu tubona ari mu modoka yakubonye kugira ngo ntumubone hava umusaba lift ngo bagaciyagaza umusaya nyene kugira ngo yewe musaya nyene ari wonyene uhagazemwo abandi nabo uzobonagira ngo uriko avyumva kugira ntumuntu azega bisanzwe amaso naka umuntu agize gucanyegeje ngaka ntumumenya uravyumva abandi nabo ukazobona ngo uriko uravyumva abo rero nabashaka nashaka iki ntumumenye yakubonye kiri hariya ibyo ni mukuru kurava saba lift nta nibyo afise kugira ngo nyegeze visage gusa ntumubone uriko uravyumva uwundi nawe ukazubona agize guca yakubonye agaca yigisha yirabishe pfo uravyumva iyo geso ni muyihebe hinduka wambonye vuga ati mukuru tugende unyunguruzi nivyo none suko mani ego kamwe bintu mukuru ashaka vraiment arakeneye akaduga numva bivuga arakeneye akaduga umuntu umusaza nka mukuru aronka akaduga zari depressa byo bari byiza ego kwivana jewe nora genda gusabira akaduga Imana iziguha akaduga amina ni nkuko urashobora ibintu nyene ara nkaho ukabanza ukampipine ubundi akambishambura yeri uravyumva nja nawe ubyoteba oya nivyote akashazona mpaka kazi ubundi moteri imodoka yari yakwiye bintu ragenda mu buyenzi usanga bafashe ikintu cy'igikarakasi bagatereka hajya ngo nirihomba sana bwana sunana gari yangu kumba gikuye mu ruvumera cyayi yagikuye za musaga iyo bagitaye ni kwizera no gukora byose bizoshoboka byose birajyana no kwizera kandi no kwizera ufise biva no kwizera ufise yego cyane iyo nkuru ni imvaho mwene wacu yego muga twe turizera nituronka sinzi byaje oya bari gukiye kwizera bari gaze ko bavuze ati nawe guru kwizera kungana na kabuto kasi napo wobwira igiti tiva ku musozi wimukire mu nyanja natanye twagwimurira mu kayanza cyanye ngozi cyanye igitego kuvuga rero ubu nta kwizera mu gifise niyo mpamvu kwizera agenda gufise kwizera agenda bwira Imana ati Imana yanje musabana banje ntirarinzara kabisa Imana ikabikora nora nkono muzi abana sasa barajya kandi mu ijoro barajya ndahijya ejo najyari bazofungura kubera nguvu z'Imana amen nituva turabantu kira muntu wese nava ku muhanda ugasanga miliyoni 10 turi miliyoni 10 na Imana mugebe yavuze ati we urafungura utezo kurya ibintu munsi ni nkuko wajya wateguye kurya inyama abantu ziriye wisome ntuzushavure iprograma y'Imana yego cyane nibe yabishatse ko gisome mugabo ntiwibe kandi wici kandi uzusambane ibindi byose Imana bigukorera irabiza namuta ndagakwambura kweri kabisa mugabo ikintu maze kubona abantu basesagura cyane amahera cyane mu nzoga nibo baguma baronka amahera usura wese uzi kurayibona uzura umuntu ahera kuwambesha kuwambunganya inzoga ntiyigera zibura kuko niyabuze bacamu telefone bacanga ngo bana ngo umunsi we nguri he ngo wapi wango nagubamye uravyumva gashamwe ngo wewe ngo duhwanira hanaka ndaguhera imwe byari muri kavamo 10 none wewe urumva umuntu agutelefona nguri he uze ndaguhinja haruru mukama Enja bibigoye ariko icupa ngira biroroha bidanze Mukulukulu duhera heza ikiganiro cyacu twaganiriye byinshi nibaza ko mwumvise amakuru menshi kuri Mukulukulu ariko ico twifuza ni terambere rya comedy Mukulukulu akagura umuduga kubera comedy iri muri we kuko urabona kabisa akoze comedy imyaka myinshi
novuga ko ari legend muri comedy ngaha mu Burundi mu ba legend ba comedy kabisa jewe Mukulukulu ndamushiramwo icyo ndamwifurije gusa azaroranigwe kandi Mukulukulu je nizera yuko hagiye kuboneka akazi kavuye mu makampani companies zibaha job mutunge vre yego ivyo bigiye kuba natwe turavyizera yego nukuvuga izi company zatera zigwira ziba nyinshi niko tuzoba turonse natwe akazi niko tuzoba turonse akazi urabona nka kera hakiri radio imwe amenyesha makuru baguma ari bajya nyene mugabo baragwiri baraba benshi ko haraje n'izindi radio umva rero nibindi bizogenda gucyo nyene ko company zoba nyinshi niko tuzo turaronka ubuzi suko none mani tuzoronka sha no kwizera ibintu byose no gusenga bizoza mugabo naho twizera mu mifuko turaremvye kiro chibiraya kigugwi catatu ibiharage bitakirundo bigugwi c'umunani igikinju c'amavuta kigugwa bitatu canke bine isukari yo ni kibazo hakowo intuma wontumo muti wa sida Mukulukulu mu kwizera byose bizohinduka urakoze cyane yego kandi ndagusezeye imana tuzosubira imana ibikunze nawe ndagusezeye yego sha bye bye yego se basezera wapfuye reka dukurane okay uvuze neza rero aho no kuri kwimana ndagushimiye cyane gose ho ndakwike bantu yesha dukurane kamaso dukurane ku mutima yego cyane yego sha muga nta namasuke twashiranyeko ariko kuko turiko turabona turiko turabana amaso mu yandi yego sha bye bye sha tongeza Mungu akipenda oya ungesema inshallah oya muga ntibavuga ngo icara urakoze bye bye Imana iguhe umugisha amina nakamodoka yego sha nzokaronka bye bye